Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. ที่นี่คือจุดที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ณ กลางท้องสนามหลวงนะคะ จะเห็นว่ามีประชาชนทั่วไปมาเดินสักการะนะคะ เดินทักษิณารอบองค์พระบรมสารีริกธาตุค่ะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บริเวณเต็นท์ด้านหลังนะคะ จะมีพระเทศน์นะคะ เป็นประจำทุกวันค่ะ Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. จะเห็นว่าจะมีพุทธศาสนิกชนนะคะ มาร่วมฟังเทศน์กันเป็นจำนวนมากค่ะ Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ